leitung gam tuamtuam le khua tuamtuam mun tuamtuam a om hih RVA Zomi Chin lungdamna thu tangkona a en a ngai nu le pa u le naute khempeuh kong nuhset hi. Tuni Lai Siangtho Luka a lian 5 a neu 33 panin ah 39na ah John nungzuite le Farisaite in ah Topa Jesu nam tuamtuamin a mawhna ding zongin, a mat theih a thah theih nading uh zongin, nek le dawn tawh zong encikin ah mawhsakna ding a zonna thu i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Jesu kiangah John nungzuite le Farisaite nungzuite in antangin thu a ngen zelzel uh hi. Ahi hangin na nungzuite in an ne-in tui a dawn uh hi, a ci uh hi. Jesu in mopa tawh a omkhawm kim lai a lenglate in bangci-in antang thei ding uh ahi hiam? Ahi hangin mopa amaute kiang pan a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in an a tang ding uh hi, a ci hi. Hih lai mun et ciangin ah amaute mawhzonnate Topa Jesu in ah thakhatin, amau lungsim pan dawng lo zaw in ah Topa Jesu pen zipipa, zi neipa ahihna hong kitheisak hi. Topa Jesu pumpi ahi a zi in Catholic pawlpi hi a, tua pawlpi tawh nungzuipite tawh omkhop lai tengin ah tua amah tawh omkhawm mite in an tan kul lo ahi zia, amah ni khat ni ciang sin thokik ding a, vantungah kahto ding, tua khit ciang amaute in antangin thu a nget ding, ei Khristiante in Topa Jesu nungsangah antanga thu i nget ding zia zong hong hilh nuam ahi hi. Amau Judah mite le Farisaite in ah bang lungsim nei hiam cih leh tangngeina, tangngeina Pasian mi Israel mite i tungah a kipia Mosi thukham 613te pen bulphuh mahmah in ah tuate tawh kituak lo gamtatna, nek le dawnte ahi zongin, Sabbath tan lohnate ahi zongin, sepna bawlnate ah Jesu mawh nading zong kawikawi ahih manin ah Topa Jesu in tua bang thu tawh a na dawng ahi. Kuamah in puanthak bek khat eukhia in puanlui phop ngei lo hi, ci ngiat hi. Hun thak, lungdamna thuthak, tatkhiatna thuthak hong tun ciangin ah a lui tawh kigawm thei lo ahihna zong hong lak pah hi. Tua bangin phop le puanthak kim lai a sia suak ding, tua puanthak bek le a lui kituak lo ding hi, ci-in ah hong hilh hi. Tua man thukhun lui gamtatna, kalsuannate le biaknate a kibat nawn loh ding zia zong hong hilh ahi. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak thun ngei lo hi, cih ciangin ah lungdamna, gupna, hih Pasian kammal kalsuan zia, mihingte a kimakaih zia, a kivakna Pasian thu, Pasian thu a kihilhna lui le a thak Topa Jesu hong tun ciangin ah tawntung nuntak theihna i ngahna dingin ah thuhilhna thak pen kigawm in ah tuate tawh kikalsuan thei lo ahihnate zong hong theisak nuam hi. Ahi hangin ah tua thukhun lui in thukhun thak i a tak i hong piang ding lim ahihna zong hong theisak hi. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak thun ngei lo hi, a cih ciangin ah Pasian thu pen tua a lim a mel tawh kikalsuan nawn loin a lim a mel pen a takah hong tun ciangin ah tua a takah hong tung a thak tawh i kalsuan ding hong deihsak hi, cih zong i phawk ding kisam hi. Tua bangin kithun le lenggahzu in savun um tamsak dinga, lenggahzu bua in savun um zong kisia ding hi, cih ciangin ah lungdamna thu tanglai Israel mite tungah Pasian in kamsangte tungah gen thu le ki-ukna, kimakaihna thukham, Mosi thukham 613te tawh kikepna, kimakaihna, ki-ukcipnate pen in ah nuntakna hong pia lo ahih manin ah Topa Jesu in ki-itna, hehpihna, khat le khat kikom liailiainate le mawhmaisaknate hong piaknate tungtawna kalsuan ding ahih ziate hong theisak nuam hi. Ahi zongin savun um lui sungah lenggahzu thak thun ding hizaw hi ci-in ah na na ngaihsun uh hi. Tua ahih manin mihingte in ahi zongin savun um thak sungah lenggahzu thak thun ding hi zaw hi cih ciangin ah, Topa Jesu hong phuhsa pawlpi, Topa Jesu i lamsa pawlpi sungah lungdamna thuthak tawh kalsuan ding, Pasian teel Israel thakte sungah lungdamna thuthak tawh kalsuan a, i vekpi a leitung mi khempeuh gupna lam manawh a i kalsuan zia ding hong lak nuam ahi hi. Tua ahih manin ah nekna dawnnate ah nakpi takin na ze-et in ah, nakpi takin ah bawlsiatna le thahnate zong na pia nuam uh hi. Tua man Topa Jesu in hih thute a na zak ciangin Marka lian 7 a neu 14 pan 16 ah, note khempeuh in ngai unla na thei ta un. Mi sungah a pualam pan a lutsukna in mi a ninsak zo na khat beek a om kei hi, ci ngiat hi. Mi sung pan a paikhiate in mi a ninsak thei hi. Zakna ding bil a nei mi in za ta hen, ci-in Topa Jesu in khauhtakin na na hilh hi. Cihnopna, i neksuk peuhmah pen in mawhna hong tun lo zaw in ah, i lungtang pan ah a paikhia thuman lo thugenna, thuhoih lo thugenna, a man lo thugennate khempeuh pen in ah mite siasakin kha nuntakna tanlawhsak thei hi cih zong hong hilh hi. Timote masa a lian 4 a neu 3 ah, thuman thutak um a a thei mite in hehpihna phat a a nek ding uh Pasian bawlsa an pawlpawlte tan ding ahi zongin a kham ding uh hi, ci-in ah hih thukhun lui sungah nungta mite in ah Pasian in a vek a nek ding a hong piak an nek tui dawnte pen pawlkhat kham ding hi cih zong hong hilh hi. Timote masa lian 4 a neu 4-na, Pasian bawlsa khempeuh a pha hi a, hehpihna phatin a kisan leh bangmah tan ding a om kei hi, ci ngiat hi. Kha Siangtho tawh a kidim Paul in Timote kiangah Timote masa a lian 4 a neu 4-na, bangmah tan ding a om loh zia, Pasian bawlsa khempeuh a pha hi a, hehpihna phatin a kisan leh bangmah tan ding a om kei hi, ci. Thungetna tawh i nek ding khempeuh a vekin siangtho hi, ci-in ah hong hilh nuam hi. Roma lian 14 a neu 20-na ah, an nekna hangin Pasian bawlna na susia kei un. An khempeuh a siangtho hangin midangte a pukna ding a ne mi in a khial hi, ci leuleu hi. Mi khat i pukna ding gentehna bangin ah zu i nek pen mite i pukna dingin ah a ne, a dawn, a kham, a val a, a ne mi khat in ah tua Khristiante i nuntakna hong muh ciang puklawh ding ahih leh ne kei leng a hoih zaw hi a, tua puklawh loh nadingin a zang siamte adingin ah phamawhna om lo ahihna zong hong hilh nuam hi. Roma lian 14 a neu 21 ah, sa nekna, lenggah tui dawnna a kipan na u na nau pukna ding na khatpeuh tanhuai hi, ci leuleu hi. I u i nau in pukna ding a neih leh tanhuai hi, ci-in Paul in na hilh bek a, tua ahih kei nak leh tanhuai na hi tuan lo ahihnate zong na na zasak hi. Korin masa lian 10 a neu 25-na, sumbuk a kizuak khempeuh teldot loin na ne un, ci leuleu hi. Khempeuh cih ciangin ah bangbang ahi zong, zu ahi zong, sa ahi zong, bangbang teldot loin na ne un cihna na om hi. Korin laikhak masa lian 10-na sungah na mai-ah a hong kilui khempeuh teldot loin na ne un, ci leuleu hi. Korin masa lian 10 a neu 30-na, lungdamna kona tawh hehpihna phatin an nek leh an ka nek leh bang hangin gensiatna thuak ding ka hi hiam, ci-in ah Paul in zong na gen hi. Korin masa lian 8 a neu 8-na ah, antan satanna hangin Pasian maipha kingah hi tuan lo, an le sa tan lohna hangin zong mawhsakna om tuan lo hi, ci-in na gen hi. Kolosa lian 2 a neu 21, a neu 22-na dongah, lawng kei un, ciam kei un cihte zui-in nei na hi uh hiam? Hihte pen i nek i zat khit ciangin a maimang hi lel a, mihingte bawltawm thuhilhna le ngeina hi lel hi, na ci hi. Tua ahih manin ah lawng kei in, ciam kei in ci-in ah a gen thute pen mihingte ngaihsutna lel hi, ci-in hong hilh hi. Kolosa lian 2 a neu 16, tua ahih ciangin an nek tui dawn ahi zongin na na kikham kei un, ci-in na gen hi. Rom lian 14 a neu 14 ah, Jesu sungah mi khat ka hihna tawh an mahmah a siang lo khat beek a om kei hi cih ka kipsan mahmah hi, ci-in ah Paul in zong hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah nek le dawnte tawh tua ne lo ding, a lip nei lo ngasa ne lo ding, voksa ne lo ding, tuasa ne lo ding, gawlmeksa ne lo ding ahi zongin ah tuate pen tanglai-a Sinai mual pana a kipia tawm, Sabbath tawh kizom a thukham piak Mosi thukham 613te sung panin ah a kikham hi a, Topa Jesu in thukham mong hi in ah Jesu in beisak hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa Jesu a mawhmat sawmna nek le dawnte tawh kisai in ah i telsiam ding kisam mahmah ahih manin ah i nekna i dawnnate na khempeuh nek thei eite hangin ah Khristiante a dih a kilawm lo a valzatna mawhna bulpi ahih manin ah khamluatna ahi zongin a valzatna mi puk theihna dingah nekna dawnnate pen Pasian in phal lo leuleu ahih manin Khristiante in i nek i dawnnate ah a val a, a kilawm lo a i nek ciangin ah eima pumpi mahmah zong a kisiasak banah Pasian deih loh nasem khat kihi a, mi puksakna pen a lauhuai, mi a puksak hi, naupang khat a puksak mi in a ngawngah suangtumpi kioksak in ah tuilipi ah kikhia leh hoihzaw hi ci-in Topa Jesu in gen mah bangin ah mi a puksak nuntakna le nekna dawnnate kidawm ni ci-in a kihanthawn hi ni. I tanciat a dingin Topa in ah a telsiam a zangsiam ding thupha hong pia ta hen.